Chonniksolgipa lesson 2-o an·ching chinrangni bimungrangko u·ie ra·anggen. Mo, chinrang bang·en gnang. Uni gimin bimungrangkoba nangchongmota, mairang manga, aro maidakgipako maidake bimung manga, iani gimin, jerakode an·chingni git tarianirango iako dona gualenga ba uako dona nanga, uako dona nanga, ine gimin an·ching skie ra·angna man·gen. Uni gimin ia video-de an·ching chonniksolpani chinrangni bimungrangni gimin u·ie ra·angskana aro iano see anga mesokatna. Mo, hai da·ode, an·ching joljol niangna. Ian skanggipa, ia chonniksolpao ian dake go·ol ge·sa daka dongane. Ian de daka donga. Iani bimungkon mai ine mingana, strong ine mingana mo, STRO, strong ine minga. Aro number 2-o ia dake daka donga. Chong·motan on·tisa gitchinga. Ia gitchinggipakode mai ine aganana, medium ine aganana. Medium. Mo. Number 3, ia dot ge·gni dakgipakon mai ine aganana, weak ine aganana. Number 4, iano dot daka chong·motan raka gita ong·oba, iakon half ine agana. HA. Aro number 5-ara dot dake mingana. Nike dakpilgipa donga. Iakon daife ine agana ne. DAIFE, ia daife ine agana mo. Aro ia number 6, iano ian dake koma dakgipa donga. Ia chonniksolpao, iakoban apsan, iakoban daife ine minga iakon. Sorry. DAIFE, daife. Aro number 7, jok. Ian chonniksolpao dake saltokgipa mangmang donga. Iakon mai mingana, underline. Underline ine minga. Aro number 8. Ian dake, ian dake saltonga donga ne. Iakon mai ine aganana, corona. Corona. Mo, da·alo a·gilsak gimikko sabisiko man·enggipa, an·chingni mingsingenggipa corona virus-ko miksongja. Indiba ian chonniksolpao chin donggipakosa iano minga. Mo, maina iade corona virus sabisina skangan dongsoaha. Mo, da·osa corona virus-de ong·a, indiba skangnin iade donga. Mo, uni gimin iade sabisi ong·ja, indiba chinni bimungsa. Number 9, iano indake dakgipa donga. So, S dake mingana indake saltonggipa. Mo, iakon mai ine aganana, iakon signo ine agana, SIGNO, signo. Aro number 10 ong·jok, DS dakgipa donga. Ini bimingara dal signo ine agana mo. SIGNO, signo. Number 11, DC dakgiparangba donga. Ini bimingkon da capo ine mingana mo. Aro number 12, ianon ge·gni dake nage donga. Iakon double bar ine. Double bar. BAR. Ne, iarang. Nibo. Iarangchin an·ching chinchi gitrangko tarigen. Da·ode iarangko maidake, maidakgipao dona, aro maidake dona, aro maidakgipa time-o, aro maidakgipa mejarango iako jakkala, an·ching ja·mano nianggen, mo re·baenggipa video-o. Uni gimin ia chinrangan nangchongmota, ne. Uni gimin sakantian iarangko lekkao see ra·rikpabo, aro screenshot ka·eba ra·rikna man·gen. Ia anga name na·simangna mesokatgen, ne. Ia. Iako na·simang skienga ong·ode, iako nangchongmota, uni gimin na·simang lekkarango save ka·e ba lekkarango serike, phone-rango save ka·e ra·rikpabo. Uni gimin mikkangchi anga iani gimin skianggen. Mai dakgipao ia strong-ko dona, aro mai dakgipao medium-ko dona, aro mai dakgipao weak-ko dona, aro mai dakgipao half-ko dona. Iani gimin skianiko on·anggen. Uni gimin sakantian iani chini bimungrangkoba u·ie ra·pachina sakantikon anga mol·molata. Uni gimin ia video-de iano dontongaha, uni gimin sakchike nisenggipa sakantikon anga mitela. Aro mikkangchi re·baenggipa video anga git maikai tarigen, iarangni gimin skianiko on·anggen. Uni gimin chakchike jan na·simang niangpabo. Sakantikon video-ko chakchike nianina mitela. Ianon an·chingni video-ko dontongaha. Mitela.